Merhaba arkadaşlar. Bugün size şey göstereceğim. Facebook hesabım, Instagram hesabım var. Facebook hesabım daha zaten açık. Bu arada ben ses efektiyle bulabilirsem ona da koyacağım ara sıra. Arkadaşlar bu videoda ses efekti koyacağım. O da yapabilirsem. Bu arada her gün video gelecek. Yani belirlenmeyecek saat her gün gelecek. Bir saatte gelecek işte. Tamam mı? İzlediğiniz için yeni oyunlar abone olmayı unutmayın. Bu arada niye böyle değişik bir şey yaptım? Bu videonun kısa olmasını istiyorum artık. Uzun videolardan bıkmışım. Kısa olmasını istiyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni oyunlar sözleri bulacağım, koyacağım. Bir de şey yapacağım arkadaşlar. Böyle montaj falan filan yapabilirsem atacağım. Görüşürüz. Facebook hesabımı takip edin.